u Beču sam upoznao jednog pjevača sa takvim izrazitim smislom za suptilno, tanahno nijansiranje pjesme. To je Života Savić koji nam donosi jednu sjajnu pjesmu Jovice Petkovića posvećenu Romaniji, jer Jovica Petković je pjevao gotovo svim toponimima u Bosni i Hercegovini pa i o planinama. Njegovu poznatu pjesmu Romanija Goro Jelovita donosi nam na, vidjet ćete, vrlo suptilan način Života Savić. Visoko